Assalamu alaikum, bonjour aux amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Donc j'espère que tout le monde va bien. J'espère que vous avez sûrement vu ma dernière publication. كانت تحضر يعني على la vidéo اللي دارها هشام عبود واللي دارها هذاك le média shkoupistanais collimateur qui disait, soi-disant, qui déclarait que le président Abdelmadjid Tebboune allait faire une visite apparemment au mois d'août le Shkoupistan. Et apparemment, soi-disant, apparemment, c'est-à-dire d'après avec le média, parce que ça s'est avéré que c'était une fake news, il précisait que c'était l'agence de presse officielle algérienne, l'agence d'État. C'est elle qui a fait cette déclaration. Et ça a été relié par Hicham Aboud derrière une vidéo, comme à son habitude, à la belle comme il est à l'affût de la première nouvelle qui tombe. C'est polémiste professionnel. Ou diaspositoire, ça a coïncidé. Hayawan al-Bashari, hadak Nabila, qui m'appelle comme Youssef al-Menkouh, une vidéo le gouvernement algérien, d'après la presse algérienne qui parle qui dit du bien du nouvel ambassadeur shkoupistanais en algérien, c'est la première fois où il y a de l'apaisement côté Algérie et compagnie. Donc les deux grandes figures, des figures de pro du merzanisme national et international, l'apaisement maintenant, ça a coïncidé 2-3 jours après. Donc le fameux article de Tebboune et la fameuse visite de Tebboune au Shkoupistan. Donc j'ai réagi, j'ai fait une publication, j'ai demandé aux abonnés de préciser qui sont contre cette idée de principe. On est contre. قلت لكم أنا ولاد شفاو il y a très longtemps. Le jour viendra, je ne pense pas que je serai de ce monde, et beaucoup d'entre nous ne seront pas de ce monde. Je vous ai dit que le Maroc ou le Jazair, Shkoupistan ou le Jazair, sont condamnés à s'entendre. On est condamné à s'entendre. Parce que voilà, في تاريخ الإنسانية مهما تكون المشاكل بين الدول ولا بين الشعوب، parce qu'on parle de problème d'État à État ou problème بين شعب وشعب. أنا يا diaspora الحيوان ويا هشام عبود l'animal humain حاشاكم، parce que c'est le cas de le dire. جيت بالعطني أنا وتقول لي حبابنا ومنا، أنا عندي 25 سنة تاع غربة، 25 سنة تاع غربة، 25 سنة تاع معيشة في 4 دول ولا 5 دول أوروبية، 25 سنة تاع تهمبير à travers 16 pays في le monde. يعني je me suis déplacé في 16 بلاد في العالم. D'accord? C'est-à-dire الخزوستانيين والشكوبيستانيين رحت même عندهم dans le cadre de mon travail. نعرفهم très bien. D'accord? Très bien. Je suis venu très jeune l'étranger, l'Europe. J'ai sillonné beaucoup de pays في العالم الحمد لله، وخدمت في 4 دول، خدمت يعني وعشت فيهم وين كاين جاليه شكوبيستانيه كبيره نعرفوهم، ما تبلعطوناش. سيتادير كاين، انا جو لي دي لا رياليتي، قلتها لكم في لي فيديو تاعي، قلت لكم كاين فئه من المراركه، يعني جيراننا وحبابنا الله يبارك، يعني ناس يخافوا ربي، ناس خدامين كي فاغا لو اوكيباسيون لاهيين مشاكلهم، وهاد لي بروبليم هادو لي ديباس يسون فوت. ما يجبدلكش كاع السوجي هدايا، c'est-à-dire ميم تاع 10 ولا كي هاد لو سوجي اتيري دون اون ديسكوسيون يقول لك ترحم باباك خليني انا من السياسه بعيد عليا، laisse-moi يعني comment vous dire، يعني sincèrement j'ai décelé chez eux un manque ماشي un manque, comment vous dire, j'ai décelé chez eux une absence d'hostilité totale. C'est-à-dire تعيش معاه تاكل تدخل يدير فيك ثقه دير فيه ثقه نورمال، يعني كاين في هذه تكزيستي. D'accord, il y a du bon et du mauvais partout. بصح malheureusement فئه كبيره من الشكوبيستانيين، بالاخص في لي بي وين كاين الشكوبيستانيين اكثر من الجزائريين، c'est-à-dire وين يولوا une majorité.
وبالاخص في les villes européennes où ils sont majoritaires. D'accord? كاين une hostilité envers les Algériens. يا هشام عبود ويا الدياسبورا هذاك بون ما نهضروش معاه باسكو حيوان عايش في البلاد. هذاك دوك عقليه بلاد يهضر خيزو مطيشه وعلى كرشو. انسان il a pas c'est pas un globe trotteur ماشي انسان كي فواياجي ولا قرا ولا انسان متطلع ولا il a eu l'occasion يعني de discuter مع القاري والحمار. Diaspora, je sais que dans son entourage, il n'existe pas de gens très très instruits, c'est pas possible. Donc un entourage restreint par une classe qui m'appelle comme illettré, sûrement dans son entourage, parce que Aslo, Sredne ou serreur de chaussures ou bébé كان عنده بار ويخدم خماس في الفلاحة، يعني كان ouvrier agricole quand il était jeune. الإنسان هذا الله غالب. ما عندوش لونتواج تاعو دي جون كالي اللي يقدر بهم يدير مقدار ولا بهم يوزن لو بور اي لو كونتر. تقدرش توزن لو بور اي لو كونتر rien qu'avec la classe lettrée ولا la classe diplomatique ولا la classe illettrée. c'est-à-dire لازم تعاشر كاع هاد الفئات باش توزن et tu sens une déduction. تقولنا بلي هاد لو بوبل يحبنا ولا ما يحبناش ولا اسكو نقدروا نديروا فيه ثقه ولا ما نديروش فيه ثقه. دونك قلت لكم الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي. Donc j'ai eu l'occasion de rencontrer des Marocains. Tabarak Allah, Allah يبارك. Masha'Allah, yani très bien, rien à dire. Rien à dire. Je suis même, yani, je me suis lié d'amitié معهم. صدقوني يعني sans aucun problème. ناس هادوما وعلاه. ناس شبعانين، قاريين، خدامين، لاباس بهم، انتغري في لي سوسيتي اوروبيين اللي عايشين فيهم، ما عندهمش مشكل تاع حسد باسكو لاباس بهم، يعني الخير يعني وزادوا في الخير. سيتي دي سيتادان ولاد انا اللي عرفتهم ولاد رباط ولاد كازا، يعني ماشي ناس جيعانين ولا لي بارون تاعهم كانوا دي فونكسيونير، كانوا اساتذه، كانوا يعني واحد باباه كونطابل، واحد باباه كان اركيتكت. جي لوكازيون دو كونيتر هاد لا كلاس اون فا دير moyenne et la classe supérieure marocaine ou la classe lettrée marocaine, يعني vraiment impeccable, rien à dire. Mais ولكن la classe ouvrière ou الجيعانين هادو le reste qui sont nombreux malheureusement ما يحبوناش gratuitement. c'est-à-dire يكرهك في سبيل الله، يكرهك في سبيل الله، يكرهك في سبيل الله. داكور؟ ايماجيني تكره انسان في سبيل الله، انت ما تعرفش هذاك القوم، ما عاشرتوش، ما كليتش مع الخبز، ما بتش معاهم، c'est-à-dire t'as pas dormi معاهم. على بالك quand tu dors au sein d'une maison là dans une enceinte avec des gens اللي ما تعرفهمش وتنوض غدوه بالصباح وكما يقول لك في الحفظ والامان والصون وما يتوشولكش تي زافير و ça se passe bien، يعني تي بارتي او دولا دو الملح، كليت الملح والمباته مع انسان. داكور؟ دونك سا سي تري امبورطون. بصح انت كيما الدياسبورا يهضر على الجزائريين، يهضر على الجزائر الجيري بوست ماشي بوست، الجيري افون بومدين، العقليه تاع الجزائر في هذاك الوقت افون بومدين، الجيري بوست كولونيال، بوست كولونيال جوسكا ليبوك تاع بومدين، الجيري لي بومدين هذيك لا بيريود اللي حاوزوا فيها، سا عنده اون ان فيسيرال، يحكي لك الجيري ما الجيري سون كوم سا. نو الجيري شونجي، الجيري شونجي ما تعرفش، ما حطيتش رجلك. باغ كونتخ انايا شخصيا جي يو لوكازيون la dernière fois c'est avant une dizaine d'années، la dernière décennie هذه رحت لشكوبيستان بليزيور فوا، صدق في اطار خدمه، شفت ناس في اطار خدمه، ما راحش توريزم. انا ça ne m'intéresse pas، ça ne m'intéresse pas. داكور؟ دونك رحت في اطار خدمه، عامل شغل، وشفت كاين ناس كيف قلت لكم، كاين المليح والدوني بارتو، كاين لي جون بيان لي جون با بيان، بصح لا ماجوريتي تحس سورتو كي شافوني بلي جزائري وجيت كانت عندي مهمه يعني بريسيز، كانوا يستناو بلي سيتي ان étranger كي انترفيان، يشوفوني انايا ما كيما يقول لك ما ça s'est pas mal passé mais il y avait comment vous dire, il y avait de l'hostilité, j'ai senti qu'il y avait de l'hostilité. Pourtant يعني ma mission était noble, c'était de former. جبت معايا des modules وريت للناس هذوك الخدمه هذيك دون لا جونتياس لا بون هيمور، وبعد عاودت وليت كيما يقول لكم لداري وخدمتي نورمال. مي بون هذه سي اون اكسبيريونس